Loemme Jumala sanaa Efesose kirjaa 5. peatykist, 11. salmist edasi ja vielä 1. Samuelin raamattu 3. peatykist. Härku teil olku tekemist pimeetuse viljattumatte tegudega, vaid mõistke need pigemini hukka. Sest mis kõik seal salajas nende kaudu sünnib, on häbi üteldagi. Aga kõik saab avalikuks, kui valgus seda paljastab. Sellepärast ta ütleb, ärka üles, kes sa magad, ja tõuse üles surnuist, siis Kristus valgustab sind. Siis vaadake hästi, kuidas te elate, mitte kui rumalad, vaid kui targad, ja pidage aega kalliks, sest päevad on pahad. Sellepärast ärge olge rumalad, vaid mõistke, mis on Issanda tahtmine. Ja selle sõna otse kui illustratsiooniks, mis jäi mu südamesse Samueli elust. Ja pois Samuel teenis Jehovat Eeli juhatusel. Jehova sõna oli neil päivil haruldane, nägemused ei olnud sagedased. Aga kord, kui Eeli, kelle silmad hakkasid tuhmiks jääma, nõnda, et ta enam ei näinud, magas oma asemel, kui Jumala lamp ei olnud veel kustunud ja Samuel magas Jehova templis, seal, kus oli Jumala laegas. Jehova hüüdis Samueli. Ja tema vastas, siin ma olen. Ja ta jooksis Eeli juurde ning ütles, siin ma olen, sest sa ju hüüdsid mind. Aga tema vastas, mina pole sind hüüdnud, mine tagasi, heida magama. Aga Samuel ei tundnud veel Jehovat ja Jehova sõna ei olnud veel temale ilmutatud. Ja Jehova hüüdis Samueli veel 3. korda ja ta tõusis üles ja läks Eeli juurde ja ütles, siin ma olen, sest sa ju hüüdsid mind. Siis Eeli mõistis, et Jehova oli hüüdnud poissi. Ja Eeli ütles Samuelile, mine heida magama ja kui sind hüütakse, siis ütle Jehova, räägi, su sulane kuuleb. Ja Samuel läks ning heitis oma asemele. Ja Jehova tuli ning seisis ja hüüdis nagu eelmistel kordadel, Samuel, Samuel. Ja Samuel vastas, räägi, sest su sulane kuuleb. Ja Jehova ütles Samuelile, vaata, ma teen Iisraelis midagi. Aamen. Pikk kirjasõna. Aga tahaksime peatuda selle mõtte juures, mis räägib meile vaimulikust ärkamisest. Meie kuulsime, et patt ja kurjus on olemas maailmas ja haarab juba lapsi, nagu öeldakse, maast madalast. Ja nende asjade tunnistajad oleme meie. Aga meie kuulsime, et on olemas ka usk Jeesusesse Kristusesse, mis võib sellest päästa, mis toob inimestele südame puhtuse, annab elu mõtte, annab tõelise õnne, toob meie kätte vaimulikud väärtused. Ja peame siia juurde kohe ka ütlema, et praegu on veel aeg, kus meie võime uskuda Jeesusesse Kristusesse ja need väärtused kätte saada. Millal see aeg lõpeb, ei ole meie teada. Aga südame tunnistus sunnib seda tunnistama ja ütlema, et kiire on. Ja sellepärast tema ütleb, ärka üles, kes sa magad. Ja tõuse üles surnuist, siis Kristus sind valgustab. Sellepärast apostel manitseb, pidage aega kalliks, sest päevad on pahad. Ja mõistke, mis on Issanda tahtmine, nii nagu noored meile praegu laulsid. Minu südamesse jäi täna veel lõpuks anda edasi see äratuse sõnum. Ja soovin ja palun seda südamest, et meie võiksime palvetada veel jätkuvalt, et Issand ise oma vaimu läbi sellel tunnil oleks ka äratamas meid meie keskel. Lugesime ajast Iisraelis, millest ei öeldud mitte väga kiitvalt.
Isegi Jehova sõna oli neil päevil haruldane. See sõna oli ilmunud enne üsna tihti. Ja Iisrael oli saanud kinnitust. Aga nüüd on see jäänud üsna haruldaseks asjaks. Ja nägemused ei olnud sagedased. Ka neid oli olnud enne sagedasti. Nüüd ei olnud seda enam nõnda. Ja Eeli, kes oli Jehova preester Jumala kojas, tema silmad hakkasid tuhmiks jääma. Ja kes teie piiblit lähemalt tunnete, teate, mis tegid Eeli pojad, kes olid pandud preestri teenistuse peale. Ja see ei olnud Jehova silmis mitte hea. Aga üks on öeldud siia juurde ja see siiski meid rõõmustab, Jumala lamp ei olnud veel mitte ära kustunud Jehova kojas. Tähendab, see Jumala sõna, millest meie eile õhtu kuulsime, see on kui lamp ja see valgustas veel. Võiksime tõmmata ka sellegi sõna valgel paralleele meie ajaga. Ja oleme tänulikud siiski, et Jumala lamp põleb veel Jumala kodades. Jumal lubab kuulutada evangeeliumi sõna, mis on Jumala vägi õnnistuseks igaühele, kes usub. Jumal on läkitanud oma kalli püha vaimu ja tema on tegemas oma head tööd inimsüdametes. Ja sellepärast on meil täna julgus veel anda edasi issanda sõna, mida tema meile on südamesse andnud. Ja leiku see maad meie kuulajate südametes. Nüüd on siin öeldud nõnda viisi, et Eeli magas Jumala kojas ja ka poiss Samuel, noor mees, kes oli toodud Jumala kotta, ka tema magas. Võiksime ka siin ütelda kurpilt. Vana Jumala sulane magab. Ja noor poiss, kes on oma vanematest, eriti emast, üle antud Jumalale, ka tema veel magab. Issand, kui tema tuleb koguduse keskele, ärgu tema leidku teid kallid vanad Jumala sulased ja ümmardajad mitte magamas. Ajalikud silmad võivad minna tuhmiks. Kasutame, paneme prillid ette, ma noor mees, aga pean ka neid kasutama. Ja mõnedel silma nägemine juba nii, et ei näe piiblit, seda armsaks saanud Jumala sõna ka mitte enam lugeda. Aga seda soovin südamest, et meie vaimu silmad oleksid avatud. Ja et meie vaimu kõrvad kuuleksid, mida vaim kogudustel ütleb. Ja noor mees Samuel teenis Jehovat Eeli juhatusel. Ma lugesin veel kord seda sõna siin pingil istudes ja see mõte korraga avanes mulle. Tema teenis ka Jumala kojas, aga tema teenis Eeli juhatusel. Veel ei teeninud tema Jumala juhatusel Jehovat. Ja nõnda meie võime inimeste juhatusel ka Jumalat teenida. Aga ise asi on teenida Jumalat Jumala juhtimisel. Ja see on õnnistatud teenimine. Kuigi Jumal vaatas ka selle teenimise peale, millega see poiss teenis, nii nagu ta mõistis seda. Tuleme nüüd selle noore poisi Samueli juurde. Minul on täna südames ütelda midagi noortele. On teid pisut vaid palju täna meie hulgas, aga võtke see sõna südamesse. Samueli vanemad olid Jumala kummardajad. Tema isa Elkana ja tema ema Hanna. Nendest loeme Jumala sõnast. Nemad käisid igal aastal oma linnast Jehovat kummardamas ja temale ohverdamas Siilos. See oli Jumala kummardamise paik. Ja kui sellel Iisraeli naisel Hannal ei olnud lapsi, siis ta oli väga kurb. Teatavasti see oli Iisraelis häbi asi. Ja tema kord, kui oli jälle nende kummardamise aeg, Siilos Jumala templis, siis tema nuttis ja valas välja oma südame kurbuse oma Jumala ette. Hommikul me rääkisime neid mõtteid ja ma ei hakka neid kordama. Aga Jumal õnnistagu ja aidaku, et meie võiksime ka kurvaks saada ja oma südame ahastuse selle pärast Jumala ette välja valada,
kui meil ei ole vaimulikke lapsi, teiseks sellepärast, kui meie lapsed ei käi vaimulikul teel. Seda tegi Anna, see püha naine võiksime ütelda. Ja vaata, Jumal vaatas tema palve peale. Ta kinkis temale poja. Ja enne seda juba oli Anna teinud tõotuse, kui sina kingid mulle poeglapsi, siis annan teda sulle tagasi. Ja nii see sündis. Kui temale oli poeglaps sündinud, ütleb tema selle poisi pärast ma palusin ja Jehova andis mulle mu palve peale, mida ma temalt palusin. Selle pärast annan minagi tema Jehovale kõigeks tema elupäiviks, olgu ta antud Jehovale. Ja Saamuel kummardas seal Jehovat. Ta oli Jumalale üle antud. Ja ema tõi teda Jumala kotta ja ta jättis teda Jumala kotta. Mul on kaks armast last. Poeg juba istub koolipingis. Aga ikka on hea meel sellest, et meil ei ole tarvis neid sundida kaasa tulema Jumala kotta. Nad tahavad ise tulla. Ja nad kuulevad seal väga tähelepanelikult. Olen näinud ka lapsi, kes käivad ja liiguvad ringi Jumala kojas. Ma ei taha selle kohta ütelda siin mitmed põhjused nendeks asjadeks ja ise loomujooned ja kasvatus ja nende edasi. Küll on hea, kui meie mõistame võtta kaasa oma lapsed Hanna kombel Jumala kotta. Kui nad heal meelel tulevad sinna, aga tuleb aeg, kus mitmed lapsed häbenevad tulla Jumala kotta. Kui nad olid väikesed, siis nad tulid meiega kaasa, istusid meie põlve peal ja meie kõrval, aga nüüd nad ei tule. Ma küsisin, kas te neid siiski ei võta kaasa Jumala kotta. Ja ema taipas, ütles jah. Ei ole tahtnud kordagi unustada neid kaasa võtmast. Kallid isad ja emad, kui teie pojad ja tütred ei tule enam teie käekõrval, ega ka teie kutse peale Jumala kotta, ärge siiski unustage neid võtmast palvekätel kaasa Jumala kotta. Ja mina usun, et täna on siin Jumala kojas mitu korda rohkem noori inimesi, kui neid meie keskel on füüsiliselt. Nad on palvekätel siia kantud vanematest. Ja teeme seda ikka ja teeme seda südamest. Aga siin oli see noor pois Saamuel ise Jumala kojas. Ja tema teenis ka Jumalat nõnda, kui tema mõistis. Aga oli öeldud nõnda, et Saamuel ei tundnud veel Jehovat ja Jehova sõna ei olnud temale veel ilmunud. Isiklik kokkupuude Jumalaga ei olnud veel tema elus toimunud. Ma mäletan seda, kui ma olin veel väikene pois, käisin ju samuti vanemate käe kõrval. Olen selle aegne laps, kui olid pühapäevakoolid ja meie läksime ikka pühapäevakooli. Ridala palvela ülemine tuba, sellest on säilinud ilusad mälestused. See oli paik, kus käisime pühapäevakoolis. Ja seal jutustasid tädid meile piiblilugusid, näitasid neid ilusaid pilte ja seal õppisime vaimulike laule. Neid muidugi õppisime ja kuulsime ka kodus ja sealt olen mina saanud oma esimese vaimuliku pagasi kaasa. Aga hiljem ei olnud mitte seda, et mina oleksin häbenenud tulla Jumala kotta. Ikkagi käisin. Ja kui oli aeg, kus ma õppisin eriala, millega omandasin, ja kui see õppeasutus kandis kaunis usu vastast iseloomu. Ja tean isegi seda ja nüüd olen hiljem seda kuulnud, et paljud usklike vanemate lapsed ja isegi usklikud, kes olid juba päästetud saanud, kes tulid sinna, kaotasid oma usu seal. Mina siiski säilitasin seal Jumala kartuse ja ka sel ajal külastasin selle linna koguduse koda. Aga Jumal ei olnud mulle isiklikult veel mitte ilmunud. Peab aeg tulema meie elus, kus Jumal isiklikult ilmub ja nime pidi meid kutsub. Ja see sõnum tuli Saamuelile. Jehova hüüdis Saamueli. Ja tema vastas, siin ma olen.
Ja ta läks eeli juurde ja ta arvas, et eeli teda hüüab. Ja nii sündis teist korda. Eeli ütles, ei mina ei ole sind hüülnud, mine jäi ta magama. Ta ei osanud enam mõista ka, et Jumal kutsub seda väikest poissi. Nii sündis kolmandat korda ja kolmandal korral korraga eeli taipas. Siin on tegemist jumaliku kutsega. Ja siis ta ütles poisile, mine, ja kui nüüd veel Jumal sind hüüab, siis ütle need sõnad, räägi, sest su sulane kuuleb. Ja siin on siis see koht, kus Jumal kutsus neljandat korda. Jumala sõnas on öeldud nii, et Jumal kutsub kaks ehk kolm korda. Ja kui meie ei reageeri tema kutsele, siis võib see kutse meist mööda minna ja ta läheb ja kutsub kedagi teist. Aga siin ei olnudki mitte nii, et ta oleks kutsunud neli korda, vaid poiss ei teadnud seda, et see on Jumala kutse. Ja see, kes oleks pidanud teadma, ei mõistnud ka talle seda ütelda. Ärge meie seda viga tehke. Aga nii pea, kui see poiss sai teadlikuks selles, et tal on Jumala kutse, siis ütles ta kohe need sõnad, räägi, su sulane kuuleb. Ja siis Jumal hakkas talle rääkima see isiklik Jumala kutse. Täna oleme siin Jumala kojas ja võib-olla sa mõtled, hea kuuleja, et no seal need vennad tõusevad üles, räägivad Jumala sõna, nemad kutsuvad. Võib-olla need lauljad seal, nemad annavad edasi selle kutse, need on inimesed. Ei, Jumal tarvitab mitmesuguseid vahendeid ja tööriistu selleks, et oma kutse edasi anda. Ja Jumal annab oma kutsel edasi ka inimeste kaudu ja oma käskjalgade läbi. Apostel ütleb nõndaviisi, sellepärast oleme meie nüüd käskjalad Kristuse asemel. Otse kui manitseks Jumal meie läbi, antke endid Jumalaga ära lepitada. Ja sellepärast võtke ka täna Jumala sõna kutset kui Jumala kutset. Tema kutsub meid isiklikku kokku puutesse, püha Jumalaga. See on issanda hüüe. Ja siis issand andis oma sõnumi, kuidas Jumalat teenida. Mitu korda meie läheme issanda kutsest mööda? Mulle rääkis üks Hiiuma koguduse vanematest, kui tema abikaasa oli surivoodil. Siis tema kutsus oma mehe enese juurde. Ta oli valmis igaviku astuma, aga ta südamel olid tema lapsed, kes ei olnud pöördunud. Ja ta ütles oma abikaasale, mina lähen seda teed. Aga mulle tuli südamesse, ma tahaksin midagi oma lastele anda päranduseks. Ja ta oli võtnud iga lapse jaoks 5 rubla raha. Ja ütles oma mehele, siis kui minu lahkumise päevad on möödas, kui leinapäevad on otsa saanud, siis anna see raha lastele ja ütle neile, et nad iga üks ostaksid endale äratuskella. Kui see kell maha käib, siis teadku nemad seda, et elu lõpeb. Ja kui see kell neid äratab, siis tuletagu see neile meelde, et Jumal neid kutsub, sest ma soovin neid näha seal, kuhu mina lähen. Kui see aeg oli möödas, siis isa kutsus lapsed enda juurde ja andis neile edasi selle ema pärandi. Lapsed võtsid seda vastu leinava südamega ja väga tõsise meelega. 2 aastat hiljem oli tütar ostnud äratuskella. Ja isa ütles, varsti pärast seda, kui ta kella oli ostnud, sai ta päästetud. Ja käib nüüd Jumala teedel. Nüüd on mitu aastat mööda läinud ja ta oli tuletanud meelde pojale ühel väga ilusal tunnil. Poeg, kas sa oled täitnud ema soovi? Ja poeg oli vaikinud ja õhanud ja ei ole ühtegi sõna ütelnud. Ema soov oli täitmata.
ei julge veel kella osta, sest siis tuleb meelde surija ema soov. Issand kutsub sind, kui see kell sind hommikul äratab, mida sa oled selle raha eest ostnud. Pojale vaata, et sa hiljaks ei jää. Kallid sõbrad, ma ei tea, kuidas Jumal meid kedagi tahab äratada, aga pidage ma aega kalliks, kui Issand meiega tegeleb ja meie vastu räägib. Ta ei räägi mitte alati meie vastu. Ja sellepärast on hea, kui meie seda tähele paneme. Ja laseme ennast Issandal äratada siis, kui ta tahab meid äratada. Küll on hea, kui meie võime laulda seda laulu õnnelik süda, kes nooruse päivil Jumala omaks end annud ju on. Ma tean ühte koguduse vanemat, kellele oli ütelnud tema noores põlves, kui tema oli veel päästmata. Tema kooliode. Selle laulu sõnad, see kooliode oli saanud päästetud ja oli ütelnud pea meeles need sõnad, õnnelik süda, kes nooruse päivil Jumala omaks end annud ju on. Ja see noormes ütles, need sõnad hakkasid teda põletama. Enne ei saanud rahu, kui ta oli oma noore elu annud Jeesusele ja teenis teda. Ma olen nüüd kaasa elanud viimasel paaril aastal üsna terve rea noorte inimeste ja laste päästmist. Ja ma olen rõõmustanud nendega koos, kui nemad nüüd palvetavad, panevad oma käed kokku. Nemad ei loe mitte enam seda palvet, mida nende vanemad neile õpetasid. Hommiku palve ja õhtu palve ja söögi palve, kui nad läksid toidulaua juurde. Vaid nüüd nad panevad oma käed kokku ja paluvad väga südamest. Ja mis on eriti ilus, et nad paluvad teiste pärast, et teised saaksid päästetud. Kuidas need noored seisid enne evangeeliumi nädalat tõsise südamega ja tõsises palves ja palusid Issand päästa veel noori ja too veel meie noorte ridadesse uusi inimesi juurde. Ja teie teate, Issand kuulis neid puhtate südametega laste palveid ja tõi veel noori juurde. Ühes perekonnas nimetasin seda hommikul, kui kaks õde said möödunud aastal päästetud. Nüüd Issand tõi nende venna. Teises perekonnas, kus möödunud aastal kolm last said päästetud, Issand päästis veel kaks last ja nüüd terve perekond teenib Jumalat. Ja nõnda nii mitu, nii mitu. Issand kuuleb neid palveid, mida meie palume siis, kui meie juba Issanda juhatusel teda teenime. Sellepärast Issand ise äratagu meid ja vaadaku, et meie hiljaks ei jää. Meie saadame tihti peale oma aega mööda tühiste asjade juures ja väga tähtsal elutunnil laseme oma võimalused mööda minna. Ma räägin teile sündinud juhtumi, mida jutustas pahapilli koguduse vanem vend Walter Toompu. See puudutas tema naabriküla ühte perekonda see juhtum. Üks noor inimene, kes oli õppimas pealinnas, tahtis nädalavahetuseks sõita koju, vanemaid külastama, ta istus Tallinnast Ekspress bussile ja see buss teatavasti ilma vahe peatust, et ta sõidab Virtsuni välja, seal tuleb bussist väljuda ja tühi buss läheb praamile ja reisijad samuti sõidavad sama praamiga, et jälle teisel pool väina oma teekonda jätkata. Nemad tulevad kõik bussist välja, Virtsus, asjad muidugi ja pakid jäävad sinna ja lähevad siis laeva kajutisse. Ja see tütarlaps, kellest juttu on, tema on eelmise öö üsna lõbusalt mööda saatnud teatud seltskonnas. Ja nüüd hakkab teda uni vaevama, sest buss jõuab üsna õhtusele praamile. Ja ta jääbki tukkuma. Jõuvad teisele kaldale ja reisijad aegsasti, nagu see ikka on, kes saaks enne jällegi praamilt maha ja bussile. Buss läheb kontrollpunktist läbi, seal kontrollitakse dokumentid ja sõidab oma teed. Hiljem leiavad laevamehed laeva kajutist magava tütarlapse. Teda äratatakse
Ja ta on väga kukkunud. Kus teised? Ammu läinud. Ja ma olen maha jäänud. Asjad, dokumendid jäi kõik portfelliga koos bussi. Uuritakse, kuidas asi on edasi sõita, muidugi ei saa, aga ei saa kontrollpunktistki läbi. Pole dokumente. Õnnetus oli suur ja midagi ei olnud teha. Muidugi ikkagi keelutsooni ja piiritsooni sisse sõit. Ja peeti teda kinni seni, kuni buss jõudis järgmisel päeval reisiga tagasi. Siis ta sai oma dokumentid kätte, ka asjad olid veel bussis olemas. Ja ta võis veel seda viga parandada. Aga see rääkis väga palju jutlust. Nii võib sündida. Võime väga lõbusalt siit elust läbi minna. Ja siis, kui on elu kõige olulisem tund, võime jääda magama. Ja vaata, teised lähevad ära, sõidavad edasi. Ja sa jääd maha. Kallid usklikud, vennad ja õed, meil võivad olla dokumentid ka korras, ka taevariigi dokumentid korras. Aga kui meie ei valva ja ei palu, võime meie ka uinakud teha sel ajal, kui on kõige otsustavam tund ja võime ka maha jääda. Seal andis viga parandada, aga on olukordi ja ükskord Jumala riigis, kui meie oleme magama jäänud, oleme kui rumalad neitsid. Ja jääme ukse taha. Ja hakkame ka koputama, aga öeldakse, ma ei tunne teid. Kus oli viga? Oli viga kuskil. Ja sellepärast on oluline, et meie oma aega ja võimalusi õieti kasutaksime. Ja hingevaenlane kasutab ära niisuguseid momente. Mulle rääkis Käina koguduse vanemööst juhtumist. See puudutas koguduse üht noort venda. Koguduse vanem näeb unes, et hingevaenlane haarab noorel vennal varukast kinni ja tahab teda endaga kaasa viia. Kummaline unenägu. Ja koguduse vanem mõtleb siis selles unenäos, no see ei ole nüüd küll õige, minu kohus on vahel astuda. Ja ta läheb ütleb, ei, sinul ei ole temaga midagi tegemist. Tema on Jumala laps, ta ei ole sinu oma. Aga vaenlasel oma pretensioon ka ja ütleb, aga ta on minu territooriumil. Kogudusvanem ärkab üles sellest unest ja jääb väga tõsiselt palvesse selle noormehe pärast. Ja esimesel võimalusel, kui ta temaga kokku saab, küsib ta tema usuelu kohta. Ja mis tuli välja? Teatud kutse kuskile seltskonda, teatud paika ja see noormees mõtles ja kaalus oma südames, kas ma tohin sinna minna. Natuke süda valutas ka, aga tegi siiski oma südame nõu järele. Ja läks sinna ja ta tunnistas siis ka avameelselt seda üles oma koguduse vanemale. Ei ole ükskõik, kus me käime. Kallid vennad õed, kallid noored usklikud, ütleksin teile ka. On kohti ja paiku siin, mis paistavad üsna süütud asjad olema. Aga seal on see jumalik kaitse ja vari meie ümbert ära võetud. Ja hingevaenlasel on meelevald meie üle. Sellepärast on väga oluline, et meie mõistaksime, mis on Issanda tahtmine. Et meie ei oleks mitte rumalad, vaid oleksime targad. Ja teiksime tema tahtmise järele. Jumal õnnistagu meid kõiki. Keda tema tahab täna äratada ja keda tema on oma sõnaga täna puudutanud. Tee Issanda tahtmise järele. Kuule tema kutset. Tule tema sõna peale. Sellepärast ütleb tema, ärka üles, kes sa magad. Tõuse üles surnuist, siis Kristus sind valgustab. Ja ta valgustab selle valgusega, mis meid viib eluteel edasi ja viib edasi kuni eesmärgini. Kui peaksin Samuelist veel midagi ütlema, siis ütleksin seda, et Jumal tegi tema elu väga kasulikuks eluks. Jumal andis mitte ainult ühekordse sõnumi talle, vaid Jumal andis oma pidevat sõnumit Samueli kaudu ja mitte Samuelile ainult, vaid Samueli kaudu kogu Iisraeli rahvale. Ja kogu Iisrael sai osa Samueli sõnast, on öeldud 4. peatüki alguses Samueli raamatus. Õnnistatud elu, mis kulgeb Jumala sõna juhtimisel, selle lambi järele,
selles valguses, millega Kristus meid valgustab. Nõnda Jumal teeb meid õnnistuseks ja kui issand sind täna kutsub, siis tea, et temal on anda sulle üks ilus elu. Niisugune elu, mis on kaas inimestele õnnistuseks ja kasuks, mis on Jumala riigile õnnistuseks ja kasuks. Ja olen näinud neid vanu Jumala sulaseid, kes on käinud Jumala juhtimise järele, kes ju noorest põlvest on alanud ja kes siis on lahkunud ja issandaga koju läinud. Mul on ikka meeles üks vana vend, ta on üsna madalat kasvu, aga Jumal oli teda elust tarvitanud. Ta oli vana meremees ka ja ta oli palju maid läbi käinud ja sõitnud. Ja kui tuli tema lahkumise tund? Ka tema lahkumise tund ei olnud kerge mitte füüsiliselt. Ka kuigi ta oli väga kõrges vanaduses vähtõbi, viis teda ära. Aga seal, kui ma külastasin teda haiguse ajal, pisut enne tema lahkumist, siis ta ütles, ühte pean siiski tunnistama, et issand on minuga olnud ja mina olen võinud temaga olla. Ja kui meie veel palvetasime temaga, siis ta ütles, ma soovin, et teie laulaksite mulle veel ühe laulu, ta ise ei suutnud enam laulda. Ja see laul oli laul, mis oli ka tema elule nii omane. Mitmed reisud ma teinud siin Jeesusega, põhjas lõunas ma rännanud tõest. Maale taevasele, kuid kui läheb mu tee, see mu viimne reis olema saab. Ja siis ta suutis kaasa laulda. Ta laulis seda kordusosa, pea koju ma lähen, kus ma Jumalat näen. Taeva linna mu issand mind viib. Ja siis Kolgata väes lähen siit hõisates, see mu viimne reis olema saab. Ja teate, see vana vend austas Jumalat oma surivoodil. Nii tema läks ja lahkus ja selle tunnistuse jättis tema oma omastele järele. Õnnis on nende lahkumine, kes on issanda kutse vastu võtnud, issandaga elanud ja käinud, tema riigis töötanud ja temaga koos ka lahkuvad. Soovin seda südamest, et meie tee oleks nõnda Jumalast juhatatud. Aamen.